Angi first film. Thank you so much. For Best Child Artist. बिथांनि जोनोमा आथिखालनि क'क्राझार जिल्लानि सिङाव थानाय काजिगाव गामियाव 1979 इं मायथाइनि 25 आगस्तआव जादोंमोन। बिथाङा सासे मेथाइ सुजुगिरि आरो रोजाबगिरिमोन। बिथाङा थांनाय 2019 इं मायथाइनि 23 जुलाइ खालाराव रुंसारि जालांदों। The nominees are Please smile for the camera. Lenny Brahmo Award for Best Child Artist. And we need to make some noise for this, ladies and gentlemen. Best Child Artist. Good evening, everyone. The Best Child Artist Award goes to Sela Toto. Nongkron nama tren. Para kerja kami jangan kembali mulai. Acha. Daimari Pinky. Kita ngisim apply na berapa? Congratulations. Pinky Daimari. May we have Pinky Daimari on stage. The award goes to Pinky Daimari for Best Child Artist. She has the tears of joy. The tears of joy coming to her eyes. Lots and lots of blessings to you. Thank you, jury members and Bisa. Award ko honain thakai. Thank you so much, Muluk Baba and Sangina Ai. नोंथांमोना जे आंखौ आंनि टेलेन्टखौ देखायनो चान्स होनायनि थाखाय थैंक यू अनजय सर एंड लिशान दादा। नोंथांमोनानो आंखौ उन्दैनिफ्राय माने शुटिंआ मा बेखौ फोरोंबोदों आरो आंखौ लिशान दादाया चान्स होदों शुटिंफ्राव एसे मुभि एलबाम्सफ्राव। ओमफ्राय बेयो आंनि फर्स्ट फिल्म। Thank you so much, Baba. ओमफ्राय आंखौ फिसाजो बायदि अननायनि आङो मुलुग बाबाखौ बाबा होननानै लिङो ओमफ्राय संगिना आइखौ आइ लिङो। Thank you so much. Thank you, Lenny. Lots and lots of congratulations.